Poi c'è un altro qua che voglio vedere Dal tuo fan club Finiziani Doc Quella non la riesco a leggere Perché l'avete scritta quasi a pennarello Ma è troppo lontano Buona luna amore mio Buona luna a tutti Mamma mia avete tappezzato Pure lì Madonna Sotto questa buona luna Sotto questa buona luna Emozionaci Lì viene poca capa a te Poco poca No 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 Quello che sta al centro Quello lì Quello che sta al centro Esatto tu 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 Ok grazie